Biag ti tao. Ania metten daytoy linutom nga itlog, sika, ni? Nakset! Apay, ultimo kadi itlog, dimo ammo a lutuan? Ha? Pasensiakayon, Mama. Nairana ngamin nga agsangsangit ti anakko itay aglutlutoak. Adu manen a rasonmo. Naglawa talaga ti bakrang a pagalaan iti rason, kunak manen. Pasensiakay a talagan, Mama. No kayatyo, ilutuankayo iti sabali. Ania kadi ti kayatyo a sidaen? Saanen! Innak la mangrestauranen. Makapadadaelka iti aldaw. Ania? Ala, kanem amin dayta inlutom nga itlog. Oh, ani, baket? Apay, addaka met lattan ditoy siled. Ken kasla nagsangsangitka. Ha? Ania't makagapu? Ibagam kaniak. Awan daytoy, lakay. Adda la bassit saanmi a nagkinnaawatan ken ni Mama itay. Ha? Apay, ania kadi manen ti makagapu? Gapu laeng idiay itlog a nakset. Nairana ngamin nga agsangsangit ti anakta idi aglutlutoak. Isu a diak nakita a dagus. Idi mangan koma ni Mama, nakitana a nakset diay itlog. Kasta unay metten a pungtotna. Unayen ni Mama. Kasla dina napadasan ti naganak. Ala, gayam ta kasaritakto ni Mama. Dina, baket. Sardengam koma metten ni Ani ti kasta nga ar-aramidem. Awan met dakes nga ar-aramidenna kenka. Ha? Iti kaano man, saanto a pulos nga agbaliw ti pannakilangenko kenkuana. Ania? Ammom met a sipud pay, diak kayat ni Ani nga agbalin nga asawa ti anakta. Baket, amangan no adda makangngeg iti dayta nga ibagbagam. Awan bibiangko! Mangngeg ti makangngeg! Ta pudno met, adu dagiti babbai nga aggusto ken ni Franz. Ngem diak ammo no ania la unay ti impakan ni Ani kenkuana. Baket, huston kunak met. Husto laeng no mangngegna. Mamirmiraot a naikamang. Ha! Amangan no namnamaenna nga adda matagikuana a tawiden ni Franz. Hello, George, anakko. Hello, Mama! Immawagak, ta kayatko la nga ipakaammo nga awan adalin ti panagawidmi. Kasta kadi, anakko? Ay na. Agyamanak unay. Ag-text kayo latta kaniak, Mama, no ania ti kayatyo a pasalubong. Gatangenmi. Ay, wen, anakko. Ta panunotek a naimbag no ania ti ipagatangko kadakayo. Ay na, agyamanak, anakko. Nakaawidkay met laeng. Wen, Mama. Wen, Mama, ket nagsaritaanmi nga agasawa a ditoykami pay laeng. Kasta? Ay, ket awan parikut iti dayta, nena. Kaykayatko a no agnaedkayo ditoy. Iti kasta, adda kadkaduak. Ha? Ken tapno adda agluto iti kanek. Apay, ni Ani ngay, Mama? Dinakay ilutlutuan? Ha? Agluto latta met a, ngem diak magustuan ti panaglutona. Luto ti nakurapay nga awan ramramanna. Ania? Ania? Isu a nasayaat ta nagawidkayo. Mama, Papa, umaykayon, mangantayon. Nakalutoakon. Kasta kadi? Ala ngarud, mangantayon. Kalpasanna, adda papananta, nena. Ne, papanantayo, Mama? Ay, ket mapanta ag-shopping, a. Talaga? Wen, anakko. Mapanta. Saan a bale, sagpaminsan laeng met ket. Ay, wen gayam. Innak biit ayaban ni Ani idiay siledda, ta aggigiddantayon a mangan. Ops, saanen, bayabon. Ha? Ammona met nga oras ti pinnangan ita. Isu ketdin tay ayabam. Ha? Manganto latta no kayatna. Saanmo a mapan ay-ayaban. Ani, baket, ammok a nasakit unay ti panagsasao ni Mama kenka. Ngem pasensiaam la koman, ha? Wen, lakay. Dika madanagan. Ayos laeng kaniak. Saan a bale. Apaman a manaynayonan ti urnongta, mangsapulakto iti gatangek a lote. Patakderantayo iti uray bassit la a balay. Iti kasta, lumasintayto metten. Pagyamanak unay, lakay. Gapu ta napanunotmo dayta. Ngamin, kaslaak la aso no tratuennak ti inam. Awan met ti dakes nga ar-aramidek kenkuana. Ngem no apay a kasdiay latta kaniak. Baket? Diak met pakabasolan no nakurapay laeng ti pamilia a nagtaudak. Ngamin, nasayaat met ti pannakilangenna ken ni Nena nga asawa ti kabsatmo. Gapu ta baknang, ngem saan koma met a daydiay ti pangibasaranna. Ala, bay-am. Mamirisnanto dagita nga ar-aramidenda. Saan pay nga ita. Ito. Basta agtalinaedka latta a makumbaba. Ay, naimbag pay ni Nena nga asawam, anakko. Oh, apay, Mama? Nakunak dayta, gapu ta pinilim ti babai a kayatko para kenka. Tay napintas, adda adalna, ken baknang. Ha? Saan a kas iti kabsatmo. Ay na, diak ammo no ania ti nakitana ken ni Ani. Saan la ngaruden a nakaturpos iti panagadalna. Awan pay langana, nakurapay pay. Mama! Dakkel ti nagdumaan ni Ani ken ti asawam. Sipud pay ni Christine nga anak ti kumarek ti kayatko a para ken ni Franz. Ngem, ha! Ta daydiay pay nga Ani ti pinilina. Saan a parikut dayta, Mama. Nasingpet met ni Ani. Awan ti makunak kenkuana. Isu a saankay koma met nga agsao iti kasta. Makapasair iti rikna, Mama. Ay, ay na, nabettak manen daytoy baso. Makitanto ketdi ni Mama. Sigurado manen a makapungtot kaniak. Ay na, ania aya ti ar-aramidem nga agin-innaw, sika, Ani? Mama, pasensiakay koman. Diak inggagara a matinnag daytoy baso. Kastakayo a mamirmiraot no adda basolyo. Pasensia, pasensia kanayon! Ania? Apay, awan kadi ti kas iti dayta a baso idiay ayanyo? Isu a saanmo nga ammo ti aginnaw iti nainayad? Saan met a kasta, Mama. Dinak sungbasungbatan, sika a babai! Amangan no diak malapdan ti pungtotko kenka! Ha! Napunnoanakon kenka! Nagrigat la ketdin aya ti maikamang iti kas kadakayo a baknang. Ha? Nalabes ti panagsasao ti inam kaniak, nga uray bassit laeng a kammali. Diak maliklikan a panunoten a nasaysayaat sa laengen no agsenatan. Ania? Ta no agsenata, sigurado a maragsakan ti inam. Ngamin, sipud pay, imparupana kaniak a saanak a maikari a para kenka gapu iti kinakurapayko. Saan. Diak itulok a mapasamak dayta. Wen, pudno nga adda kabaelanmi iti biag. Ngem iti kaanoman, diak kanunongan ti kasdiay nga ugali ni Mama. Makapasair iti rikna dagiti saona kaniak. Diak la kayat a sungbatan, gapu ta ammok a saan a nasayaat. Ngem aglablabesen ti inam. Maaramidna payen a pabainannak iti sangoanan ti baknang a manugangna. Ania? Inaramidna kenka dayta? Wen, diak ibaga kenka daytoy no saan nga inaramid ti inam. Inaldawka a rummuar. Isu a dimo ammo ti mapaspasamak ditoy balay. Urayak ni Mama. Kasaritak. Mama, apay, ania kadi ti dakes nga ar-aramiden ni Ani kadakayo? Ta saan met la a nasayaatan dagiti pakpakitayo kenkuana. Apay, nagipulong manen kenka ti mamirmiraot nga asawam? Ha? Saan koma met a kasta ti panagsasaoyo. Nasingpet met ni Ani kadakayo, a. Nasingpet no nasingpet! Ammom met a diak kayat ni Ani a para kenka, sipud pay, saan kadi? Ay-ayatek ni Ani. Aniaman ti katataona, saan a ti kinakurapayda ti ti nangibasarak tapno ayatek ken ipategko. Sa maysa, addan annakmi, Mama. Isu nga aklonenyo koma metten ni Ani. Ta isu a talaga ti kagasatko. No kas koma ken ni Nena ti inasawam, awan koma ti parikut ita. Ania? Diak ammo no ania ti aramidek, Papa. Franz, anakko. Ibagam iti asawam a pasensiaanna lattan ti inayo. Nasingpet ti asawak. Isu nga agul-ulimek lattan no kasdiay a pagsasawen ni Mama. No sabali la siguro, diak ammon. Amangan no sinungbatanna ni Mama. Wenno ania pay dita. Dayta ngarud ti dakkel a pagyamyamanak, ta nagsingpet ti asawam. Dina ugali ti makiapa. Pudno dayta, Papa. Saan nga ugali ni Ani ti kasta. Ngem diak ammo ken ni Mama no apay nga agingga ita. Ket saan nga agbali ti pannakilangenna. Iho. Papa, ania ti aramidek? Tina, ania la unay aya ti dimo kayat ken ni Ani a manugangta? Apay nga agingga ita, ket saan latta a nasayaat ti pannakilangenmo kenkuana? Apay, nagipulong kadi kenka diay nagalas ti rupana a manugangmo? Saan a ni Ani ti nakasaritak. Ni Franz. Mariribukanen ti anakta no ania ti rumbeng nga aramidenna gapu iti kasta nga aramidmo. Ania? Dika koma aglablabes, baket. Baketkan, lakayak metten. Dagiti annak ken manugangta ti namnamaenta a mangaywanto kadata. Ha! Adda kuartak, Ramon. Mabalinak a mangala iti katulongko no diakton kabaelan. Isu a pulos, diak namnamaen ti aniaman a tulong daydiay nga Ani. Ania? Kabaelak ti mangala iti katulong, kunak met. Uray saggaysata no dayta ti kayatmo. Ha? Ne. Apay ngay? Apay a diak metten maikut iti makannawan nga imak? Ket, ha? Ket kasta metten ti makannawan a sakak. Oh, ania kadin daytoy a marikriknak? Ha? Mama! Ania kadin ti mapaspasamak kadakayo? Diak maigaraw ti makannawan nga ima ken sakak. Ha? Diak ammo no apay. Mabiit laeng. Ayabak ni George. Ipandakayo idiay ospital. Sigun iti doktor, na-stroke kayo, Mama. Isu a diyo maigaraw ti kagudua ti bagiyo. Pagyamanantayo, ha? Gapu ta saan a naapektaran ti panagsaoyo. Ngamin, kaaduan a mais-stroke, ket saan a maawatan ti panagsaoda. Isuna laeng ta dikay makapagna, Mama. Isu nga anusanyo pay laeng, a. Kasta talaga. Traidor ngamin a sakit dayta. Umatake ti aniaman nga oras. Kasanoakon ngay no innak umisbo? No diak makapagna? Dikay agdanag, Mama. Agdiaper kayo pay laeng. Ania? Sikan ti mapan idiay siled ni Mama, George. Ha? Makitam met a makumikomak iti ar-aramidek. Nasken a ma-repair-ko ti lugan tapno adda usarenta inton bigat. Ay, ituloymonto no madamdaman a. Madurmenak ngarud a mangsukat iti diaper ni Mama. Ania? No apay ngamin a di pay la mangala iti katulongna tapno adda mangasikaso kenkuana. Makapadurmen. Nena! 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 Mama, awanen ni Nena. Nagawiden idiay lugarda. Intulod ni Manong George. Apay, adda kasapulanyo? Mabisinkayo kadi, Mama, ta ilutuankayo. Ibagayo laeng no ania ti kayatyo a kanen. Saanak a mabisin, Ani. No di ket Napunno ngamin ti diaperko. Agliliken, isu a pugpuggawak ni Nena, ngem awan met gayamen. Di man la nagpakada. Kasta kadi, Mama? Ala, siakon ti mangasikaso kadakayo. Ani, pakawanennak koma. Ammok a naglablabesak idi kenka. Ngem ita, addaka latta a mangas-asikaso kaniak ta nakapsutakon. Mama. Ammok a saan a kas Karina ti mangpakawan kaniak gapu iti kinaalas ti ugalik. Ngem sapay la koma ta dumtengto ti panawen a mapakawannak, balasangko. Mama, idi pay laeng napakawankayon. Isu nga awan ti rumbeng a pagdanaganyo. Dikay baybay-an. Asikasuenkayo iti nasayaat. Agyamanak unay iti kinasayaatmo kaniak, anakko. Ikarik, bumawiak apaman nga agimbagak. Diyon panunoten dayta, Mama. Ti napateg, agpapigsakayo. Iti kasta, agsubli manen ti sigud a pammagi ken kinapigsayo. O ania, makitam itan ti pudno nga ugali ni Nena. Pimmanaw, gapu ta madurmen kano kenka. Ania? Ken dina kakabaelan nga aywanan. Nangruna no sukatanna ti diapermo. Isu dagita ti makagapu no apay a nagawid idiay lugarda. Kasta kadi. Ita, sapay koma ta maamirismo dagiti saan a nasayaat nga inar-aramidmo ken ni Ani. Ni Ani a kagurguram gapu laeng iti kinakurapayna, ket isu ti mangas-asikaso ita kenka. Lakay. Na-stroke ka. Ngem isu siguro a saan a naapektaran dayta ngiwatmo, dayta panagsaom, tapno makasaritam iti nasayaat ni Ani, ket makapagkiddawka kenkuana iti pammakawan. Kinapudnona, addan urnongmi, Mama. Ket planomi ti gumatang iti lote wenno balay, ta lumasinkami koman. Ha? Ngem gapu ta nakisarita ni Ani kaniak a ditoykami lattan, gapu ta awan mangasikaso kadakayo, immanugotak. Kasta kadi, anakko. Diak la impagarup a kasdiay latta ti kinasayaat ti manugangko kaniak iti laksid dagiti madi nga inar-aramidko kenkuana. Dayta koma ti panunotenyo ita, Mama. No siak la ti masurot, talaga a lumasinkami. Ngem, dakayo ti pampanunoten ti asawak. Franz, anakko. Ikarik, aramidek ti amin, ken ipariknak kadakayo nga annakko a pagbabbabawiak ti amin a madi nga inar-aramidko. Nangruna ken ni Ani a manugangko. Biag ti tao. Aramidek ti amin tapno makaadalka laeng a naimbag, Risa, anakko. Agyamanak, Tatang. Ti kayatko, agbalinkanto a maestra ditoy lugartayo. Awanton ti mangtagtagibassit kadatayo a pamilia. Wen, Tatang. Nagrigat ti panagbiagtayo, anak. Isu a kanayonka a palagipan a lalaingem ti agadal, wen? Wen, Tatang. Sapay la koma ta dinak paayen iti arapaapko kenka, Risa. Ay na, addaka manen ditoy talonmo, Kabagis Rudeng. Kasla dika mabanbannog. Ay, para ken ni Risa nga anakko ti ar-aramidek isu nga agag-agawaak, kabagis. Kayatko a makaadal a naimbag diay kaanakam. Ay, ket wen a, ngem dika metten agin-inana, kabagis. Amangan no makaalaka met iti sakitmo iti kasta nga ar-aramidem. Napigsa ti kararagko ken ni Apo Dios, kabagis. Isu a saanak nga agsakit. Kabagis Ruding. Awan ti rumbeng a pagdanagam kaniak, kabagis. Kabaelak daytoy nga ar-aramidek. Nangato ngamin ti arapaapko para iti anakko. Agbalinto a maestra ditoy lugartayo. Kumusta met ti panagadalmo, Risa, kaanakan? Nasayaat met, Auntie Delia. Nagaget ni tatangmo a mapan agtrabaho idiay taltalonna. Tapno adda laeng gastosem a mapan ageskuela. Maasianak payen kenkuana. Mababainak la unay ken ni tatangko, Auntie. Isu a lalaingek met ti agadal. Ay, ket rumbeng laeng a, Risa, kaanakan. Agsakit la ketdi ti nakem kenka ni tatangmo no paayem ti kayatna a mapasamak. Auntie. No kasapulam ti tulongko, ibagam laeng kaniak. Sidadaanak a tumulong kenka, kaanakan. Ay, panawamon dayta innawam, anakko. Siakon ti mangaramid iti dayta. Inka ketdi alaen diay librom ta ag-review-ka. Nalaka laeng daytoy nga aramiden, Tatang. Siakon. Mapankan idiay salas ket alaem diay librom ta agbasa-basaka. Tatang. Ay, saan koma a natangken ti ulom, Risa. Aramidemon diay bagbagak. Wen, Tatang. Agarmusarkan sakbay a mapanka idiay pagadalanyo, anakko. Nagsapakayo metten a nagluto iti pagarmusaran, Tatang? Ay, wen, a. Diak ngamin kayat a mabisinanka a mapan idiay pagadalan. Tatang. Ala, agtugawka ditan ta mangankan. Wen, Tatang. Addaka met gayam ditoy a nakatugaw. Itayka pay sapsapulen a, Risa. Ni, sika met gayam, Randy. Apay a sapsapulennak? Kua? Awan. Kayatka laeng a makita. Ania? Saanka ngamin a nakita idi kalman ditoy pagadalan. Gapu ta saanak a simrek. Adda ngamin napanak. Randy. Adda kadi pay klasem ita, Risa? Awanen. Urnosek laeng dagitoy gamitko. Kalpasanna, agawidakton. Kua. Adda koma pay pangawisak kenka. Sadino? Inta mangan iti restaurant. Ay na, pasensiakan, Randy. Nasken nga agawidak a dagus kalpasan ti klasek. Mabiitta laeng met a mangan. Please? Randy. Agpakpakaasiak, Risa. Mabalin kadi a kaduaennak a mapan mangan iti restaurant? Sige man laengen. Tapno saanka a gumura kaniak. Oh, yes! Dayta ti kayatko kenka, Risa. Dika madanagan. Siak ti aggastos. Ken itulodkanto metten idiay balayyo. Ay na, kabagis, itayka pay a pumanagna ditoy paraanganyo. Apay aya? Malemen, ngem di pay la nagawid ni Risa nga anakko, kabagis. Amangan no adda pay klasena, kabagis. Dika kadi unay agdandanag. Wen a, ngem nakasangpet koma iti kastoy nga oras. Sadino ngay ti napnapananna? Kasla dinak dengdenggen, kabagis Ruding. Amangan no adda pay idiay pagadalan, isu a saan pay a nakaawid. Ay, kabagis. Agawidto latta a no malpasen ti klasena. Punasem kadi dayta panagdandanagmo, kabagis Ruding. Apay nga itaka laeng a sumangpet, Risa? Sumipngeten! Pasensiakayon, Tatang. Saanen a maulit. Agpapaaremkan sa met idiay pagadalanyo. Tatang. Gumaranggandiangka metten. Agpudnoka man kaniak. Napanka kadi nakidate, isu a simmangpetka iti 10 oras? Napankami la nangan iti restaurant ken ni Randy a kaadalak, Tatang. Kunakon ket nga adda madi nga ar-aramidem. Lalaki met gayam ti kakuyogmo, isu a nasipngetankan a nagawid. Tatang. Ay, Risa, a, dika agar-aramid iti diak kayat tapno nasayaatka met kaniak. Ha? Tatang. Tandaanam dayta. Wen, Tatang. Apay a nakal-ulimek, Carissa? Nagliday ti rupam, a. Apay kadi? Kua, awan daytoy, Randy. Dinak lattan ikaskaso. Maipapan kadi ken ni tatangmo? Isu a nalidayka manen? Wen, Randy. Inungtannak ni Tatang idi nasipngetanak a nagawid idiay balay. Pasensiakan, ha? Siak ti gapuna no apay nga inungtannaka. Dimon panunoten daydiay. Istrikto la ngamin ni tatangko. Dina kayat a marabiianak nga agawid. Maawatak, Risa. Sige, a, mapanakon iti sumaruno a subject-ko. Sige. Aganannadka, Risa. Bassit laengen a panaguray, agturposen ni Risa nga anakko, kabagis. Nasayaat no kasta, kabagis. Makunakton nga adda nagbanagan dagiti bambannogko a mangpapaadal kenkuana. Kabagis. No sibibiag pay koma daydi asawak, sigurado a maragsakan itan. Gapu ta dandanain ti panagturpos ni Risa iti kolehio. Addanton maestra nga anakmo, kabagis. Ay, wen a, kenka, anakam met. Awanton ti mangtagtagibassit kadatayo, gapu ta addanton maestra nga anakko. Kabagis. Isu nga anusak met ti agtrabaho iti talonko tapno adda pangalaak iti gastusen di anakko nga agadal. Sumagmamano laengen a bulan, agturpostayon iti kolehio, Risa. Wen, Randy, maragsakan la ketdi ni Tatang no madanon dayta a kanito. Agkuyogtanto met laeng nga ag-review. Kayatko ngamin a duata a makapasa iti board exam. Sika man, kayatko met dayta tapno adda kaduak nga ag-review. Risa, dikanto koma agbalbaliw kaniak, a. Ni, apay a naibagam dayta? Amkek ngamin nga amangan no maysakanto a maestra ket malipatannakton. Sika a talaga. Agkakanak dagiti ibagbagam. Apay koma a malipatanka? Ken maysa, agpadata laeng iti kurso. Saan a dayta ti kayatko a sawen. Ha? Amangan no agbaliwton ti riknam kaniak kas maysa a nasinged a gayyemmo. Mabutengak ngamin. Amangan no dinakton pagan-ano. Ay, diak maawatan dagiti ibagbagam, Randy. Saanakon nga agpalpalikaw pay. Ammom, nalablabes pay ngem gayyem ti pangibilbilangak kenka. Ania? Ay-ayatenka, Risa. Randy. Pakawanennak koma no naibagak daytoy. Ngem dayta ti pudno a marikriknak. Dinak man rabaken iti kasta. Ni, saan? Saanka a rabrabaken. Talaga nga agayatak kenka, Risa. Kablaawanka, anakko. Nakaturposkan iti kolehio. Ti laengen panag-board exam mo ti aramidem tapno naan-anaykan a maestra. Agyamanak, Tatang. Dika agdanag, anakko. Igastosak ti panangalam iti board exam. Ipampannakkelka ditoy lugartayo. Tatang. Wen, ket gapu ta nakaturposkan, partiek met a diay maysa a kaldingko, imbag la a pagsasanguan dagiti kakabagiantayo. Ala, dakayo latta ti makaammo, Tatang. Aw, adtoy ti kuarta nga aramatem iti panag-review-m, anakko. Nailalay ngem wen? Wen, Tatang, ket agyamanak, a. Mangnamnamakayo nga aramidek ti amin tapno maipasakto ti board exam-ko. Na, dayta man ti kayatko a mangngegan, anakko. No maysakanton a maestra, napintaston ti panagbiagta. Wen, Tatang. Ket sadino ti kayatmo a pag-reviewan ngay? Idiay siudad. Adu ti review center idiay a mabalinko a papanan. Sika latta ti makaammo. Saan a bale, Ta itedko met ti kuarta a kasapulam. Nakasaganaka kadin a mapan iti review center? Wen, nakasaganaakon. Immannugot kadi ni tatangmo nga idiay siudad ti papanam? Wen, Randy, impakadak met la ken ni tatangko dayta. Nasayaat ngarud a no kasta, Risa. Adda ammok a mabalinmo a pagabangan bayat ti panag-review. Kasta kadi? Wen, Risa, isu nga awan ti rumbeng a pagdanagam. Adda gayamen idiay siudad ni Risa, kabagis. Ay, wen, kabagis, napan nag-review diay kaanakam idiay siudad para iti kinamaestra. Ay, no maipasa ni Risa ti board exam, naan-anayton a maestra, kabagis. Ay, na, kabagis. Adda met laengen nagbanagan dagiti bambannogmo. Addanto metten kaanakak a maestra. Ay, wen a, kabagis. Maestra ko naman. Mabainto metten a dagiti karuba a manglais kaniak. Rabiin, kabagis. Addaka pay la ditoy paraangan a nakatugaw. Wen, kabagis, pampanunotek laeng ni Risa nga anakko idiay siudad. Kumusta ngatan ti panag-review-na idiay? Ay, na, kabagis, sigurado nga ar-aramiden ni Risa ti amin tapno makapasanto iti eksaminasion. Agbalinton a maestra ti anakmo. Ay, rumbeng laeng nga aramidenna ti amin tapno makapasa, kabagis. Adun ti nagastosko iti panagadalna, sika. Dandani diak payen aginana tapno laeng adda maitedko a pangmatrikulana. Talaga ngamin a kayatko a makaadal diay kaanakam, kabagis. Ala, sumrekka ketdin dita balaymo, kabagis. Rabii unayen. Addaka pay la ditoy paraanganyo nga agpampanunot. Saanak pay ngamin nga agtuglep, kabagis. Ala, yun-onnam lattan ti agawid. Sumrekakto lattan dita balay no madamdama. Adu kadi met laeng ti naadalmo idiay siudad iti panag-review-m, anakko? Wen, Tatang. Ala, mangtedakto manen iti gastosem para iti examination-mo. Agyamanak, Tatang. Adun ti rigrigatyo kaniak. Maasianak payen kadakayo. Ay, dimo pampanunoten dayta. Pagrebbengak nga amam ti mangpaadal kenka. Tatang. Saanak a mabambannog nga agtrabtrabaho iti talonko basta adda maitedko kenka a gastosem. Tatang. Ala, aginanakan, anakko. Ammok a nabannogka a naggapu idiay siudad. Kumusta, kabagis? Napan kadin nag-exam ni Risa? Wen, kabagis. Nasapa itay a napan nag-exam. Siguradon a makapasa ti anakko ta nagdalan iti review center. Dakkel ti namnamana a makapasa, kabagis. Nasirib diay anakmo. Ay, natawidna a ti kinasiribko, kabagis. Ay. Isu a patiek a makapasa diay anakko. Kabagis. Iti saan nga agbayag, addanton maestra nga anakko, kabagis. Kumusta ti kalkalpas nga exam, Risa? Ay, madandanaganak, Randy. Uray siak ngarud. Agpadata iti marikrikna. Masapul a makapasata, Randy. Pampanunotek ngamin ni tatangko. Adun ti sakripisiona iti panagadalko. Isu a rumbeng laeng a maipasak ti examination. Risa. Maasianak la unay ken ni tatangko. Dandani saanen nga aginana nga agtrabaho idiay talonna. Tapno adda la mayawatna kaniak a kuarta. Risa. Nangato met ti arapaapko para kadakami ken ni Tatang. Kayatko ti makatulong kenkuana. Resulta laengen ti maur-uray, Risa, anakko. Mamatiak la unay a nakapasaka. Wen, Tatang. Urayentayo laengen ti resulta ti examination. Ita pay laeng, kablaawankan, anakko. Maysakanton a maestra. Ti kayatko, ditoyka lugartayo nga agisuro. Tatang. Wen, ipaneknekmo man kadagiti manglalais kadatayo a kabaelantayo met ti agbiag a nanam-ay, saan a pasig a rigat ti mapadpadasantayo. Tatang. Ay, maragsakanak met gapu ta addanton anakko a maestra. Ha? Ania ti kayat a sawen daytoy, Risa? Awan met ti naganmo iti listaan dagiti nakapasa a maestra. Ha? Saanka a nakapasa a maestra, Risa? Tatang, dikay koma agpungtot. Inaramidko met ti amin tapno makapasaak. Ania nga inaramid ti amin a sasawem? No inaramidmo ti amin, di adda koma naganmo iti listaan dagiti nakapasa. Pakawanendak no pinaaykayo, Tatang. Diak met nagayatan daytoy. Dika man nagsangit-sangit, danga. Nagdakkel ti nagasgastosko kenka. Pinagadalka iti husto. Ita, kastoy ti isubadmo kaniak. Pakawanendak, Tatang. Pakawanen? Pumanawkan, salbag! Amangan no diak makapagteppel ket madangranka pay. Tatang. Pumanawkan kuna, ket saankan nga agparparang kaniak iti kaanoman. Sige, panaw! Ay na, kabagis, saan a rumbeng a pinapanawmo ni Risa, a? Saanna met a nagayatan a saan a makapasa iti kinamaestra. Ania saan ken no nag-review-review pay? Pinaaynak a, isu a rumbeng laeng kenkuana ti mapapanaw, kabagis. Anakmo ni Risa, kabagis. Maawatan. Dika man sumanao met dita, kabagis Delia. Awan met ti naitultulongmo kaniak a nangpaadal ken ni Risa, a. Kabagis. Kababain kadagiti kaarruba a saan a nakapasa ni Risa iti kinamaestra. Ay, na, ania laengen ti kunaenda? Di ibagbagadan nga awan ammona a bebbeb. Isangitmo latta, Risa. Tapno malag-anan ti riknam. Kasanoak itan, Randy? Pinapanawnakon ni Tatang idiay balaymi. Dika agdanag. Addaak a tumulong kenka. Randy. No kayatmo, agnaedkan iti balaymi. Kasaritak ni nanangko. Ania? Nakapasaak kas maysa a teacher, Risa. Matulonganka iti pagparparikutam. Ulitek. Nakasaganaak a tumulong kenka gapu ta ay-ayatenka. Randy. No saanka man a nakapasa ita, adda pay met sumaruno a gundaway. Tulonganka, Risa. Randy. Ammok nga inaramidmo met ti amin. Mamatiak a nasiribka. Isu a dika mapukawan iti namnama. Patiek, makapasakanto met laeng. Randy. Saan pay a daytoy ti gibus ti amin. Addanto pay napintas a gasat nga agur-uray kenka. Makatawenan ti napalabas manipud pinapanawko ni Risa nga anakko, kabagis. Ay na, agbabbabawiak iti daydiay nga inaramidko. Mailiwak pay ketdin kenkuana, kabagis. Ay na, kabagis. Dika kayat a sideren. Ita, naamirismon a biddut ti panangpapanawmo iti anakmo. Kabagis. Nasingpet ni Risa nga anakmo, kabagis. Patiek nga agawidto met laeng daydiay. Ay na, sapay la koma a, kabagis. Agkararagka ketdi nga agawiden ni Risa. Saan nga ammo ni Risa ti agimula iti sakit ti nakem. Mamatiak nga agsubli met la ditoy lugartayo, kabagis. Oh, makitam? Nakapasakan iti maikadua a gundaway, Risa. Maysaka itan a maestra. Agyamanak la unay iti tulongmo, Randy. Sigurado a maragsakan met itan ni tatangko. Ania ngarud ti panggepmo ita? Agsubliakon idiay balaymi. Maysa metten a tawen a diak nakita ni tatangko. Mailiwak metten kenkuana. Sika latta ti makaammo, Risa. Ilawlawagko kenkuana no apay a saanak a nagparparang iti makatawen. Kayatko ngamin a maipamaysa ti panagrepasok. Ha? Risa? Anakko! Wen, Tatang. Siak daytoy. Ay, na, Agyamanak, anakko, ta nagsublika met laengen ditoy balay. Mailiwak unayen kenka. Pakawanennak, anakko. Tatang, dikay agpakawan kaniak. Maawatankayo. Nagawidak ta ipakaammok kadakayo a maysaak itan a naan-anay a maestra. Ania? Maestraka itan, anakko? Wen, Tatang. Naipasak iti maikadua a gundaway ti board exam. Isu nga awanen ti rumbeng a pagdanaganyo. Ay, agyamanak, Diosko. Saanak a nagimula iti sakit ti nakem, Tatang. Nagbalin a karit kaniak ti amin. Dakayo ti nagbalin nga inspirasionko. Risa, anak, pakawanennak koma. Ay na, Tatang, lipatenyon dagidiay. Agyamantayo ketdi iti Apo, gapu ta dinengngegna dagiti kararagko a matun-oyko ti arapaapko nga agbalin a naan-anay a maestra. Ay, wen, anakko. Ay na, professionalka gayamen. Nakaragragsakak para kenka. Ket ulitek ti agkiddaw iti pammakawan kenka, Risa. Biag ti tao. Agpakadaakon, LV baket. Makigiddanak ken ni boss. Iti kasta, makatipidak iti plete. Dimo liplipatan ti agipaw-it iti kuarta, a. Wen, dika madanagan, baket. Uray awan pay anakta, rumbeng la a suportarannak ta asawanak ket ngarud. Wen, basta anusam laeng ti aguray, ta irugimi pay laeng ti kontratami. Amangan no saanko a maala a dagus ti sueldok. Apay, dimo mabalin ti bumali aya? Kababain sa met, baket. Agaramidka ngamin iti pamuspusan a met tapno adda maipaw-itmo a kuarta kaniak. Saan met a mabalin a baybay-annak ditoy a. Napudot manen ti ulom, baket. Dika madanagan, ta ammok ti responsibilidadko kenka nga asawak. Unayka metten, LV, anakko. Imbes nga agur-urayka iti ipaw-it ti asawam a kuarta, agtrabahoka ketdi met. Awan pay met anakyo ken Julius nga asikasuem koma. Saan met siguro a dakes no dumawatak iti suporta ken ni Julius. Ta asawak met daydiay, nanang. No maipapan met iti anak, amangan no talaga a saankamin a maaddaan iti anak. Ta ammoyo met, adayo ti baet ti tawenmi. LV. Nasurokan a 3 a tawen nga agdendennakami ngem awan pay lat anakmi. Addanto latta a, anakko. Saan pay siguro a tiempo. Ngem patiek a dumtengto. Saan sa metten nga agtrabtrabaho ti anakmo, Mare? Kasadutnan ti agtrabaho, Mare. Umanayen kenkuana ti ipawpaw-it ni lakayna a kuarta. Awan pay met anakda ken ni Julius. Mabalinna ti agtrabaho no kayatna. Kanayonko met a bagbagaan, ngem dinak ipangpangag, Mare. Kasano ngarud a makaurnongda no dina met tulongan ti asawana? No adda ibagak, makaunget met. Napudot pay a kanayon ti ulona iti asawana. Naimbag la ketdin a ta naanus ni Julius nga asawana, Mare. Ay, nakunam pay, Mare. No sabali laeng ni Julius, diak la ammon, Mare. Adda met gayamen impaw-it ni Julius a kuarta, anakko? Adda, nanang, ngem 10,000 laeng. Laeng? Lalaengem la ti 10,000, anakko? Ay na, mano met la dayta 10,000 ngay? Dakkelen a gatad dayta 10,000, anakko. Nagngina ti magatang itan. Mano met la dayta ngay? Apay aya a kastaka, anakko? Kasla kanayon a napudot ti ulom. Ay, saanakon a naragsak iti biagko ita, nanang. No ammok la a kastoy ti pagbanagan ti biagko, saanak koma a nakikalkallaysa idi ken ni Julius. Ha? Makaburing met awan anakna. Mano laeng met a tawen a nagdennakayo, anakko. Dikay mapukawan iti namnama. Itedto ti Apo dayta kadakayo. Urayenyo laeng. Ay, Nanang, diakon namnamaen a dumteng pay dayta. Ay, pampanunotek pay ketdin a sinaan ni Julius. Ania? Ay sus, pangngaasim, anakko. Dika agsao iti kasta. Nasayaat a tao ni Julius. Dimo koma saktan ti tao a nangipateg kenka iti kasta unay. Kas makitam met, ar-aramidenna ti kabaelanna tapno maitedna amin ti kasapulam. Makitinnulongka ketdi iti asawam a saan a dayta sinsina ti ibagbagam, anakko. Elvie? Ha? Roldan? Kunakto met. Sika dayta. Naimbag man ta nagkitata ditoy paradaan. Kumustakan? Ay, nasayaat latta met a. Sika ngay? Nasayaat kunam, ngem iti kasta a langam, kasla nadagsen unay ti parikutmo. Ay, saan met. Adda la pampanunotek. Kaanoka pay a nagawid? Idi naminsan a kalman, nagbakasionak, ta madi met no trabaho a kanayon ti ar-aramiden. Ay, wen a. Mayat met laeng no agbakasionka tapno makainanaka met. Wen ngarud a. O ket kasano? Dumagasta pay idiay balay a, ta agkapeta pay. Pagis-istoriaanta. Ay, ket wen a. Awan met la kaduak idiay balay ita. Maburingak nga awan kadkaduana. Ket kumustakayo metten iti nobiam ngay? Awanen a. Nabayagen a nagsinakami. Ni, apay met ngay? Talaga siguro a saan a dakami ti naituding a para iti tunggal maysa. Dakayo ngay? Kumustakayo metten iti asawam? Kasdiay latta a. Agingga ita, awan pay lat anakmi. Kasano met ngamin? Kanayon nga awan idiay balay. Adayo a lugar ti ayan ti trabahona. Sagpaminsan la nga agawid. Narigat ti kasta. Awan la ngaruden anakyo. Sa adayokayo pay iti tunggal maysa. Ay, ditan pagsaritaan ti maipapan iti dayta. Ad-adda la masair ti riknak. Ta talaga a masursuronak, Roldan. Addaakon, baket. Ni, kunak man no saan pay a nalpas ti kontratayo. Makabulan laeng sipud nangrugikayo. Saan pay, ngem nagawid ni boss, isu a nakigiddanak a nagawid. Ken mailiwak ngamin kenka, baket. Ania? Arakupenka man? Ne, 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 agdigoska pay met, a. Kasla dika nagdigos met iti mano nga aldaw. Napudot ti ulom sakbay a pimmanawak. Ita a nagawidak, napudot latta ti ulom. Apay aya? Ay, dimon saludsoden no apay. Ta amangan no dimo magustuan ti isungbatko. Kaano nga agsublika iti pagtrabtrabahuam? Tallo nga aldawko ditoy. Makigiddanak manen ken ni boss. Nagpaut met a tallo nga aldawen. Nay, apay a kasta ti saom ngay, baket? Saanka kadi a naragsak ta nagawidak? Diak ammo kenka. Nakitak met ni lakaymo idi kalman. Nagawid met gayam. Wen, kasubsublina laeng iti agsapa. Kunak man no saankayo nga okay. Talaga met a saan. Mapilpilitanak laeng. Ania? Idi pay la napalabas a tawen a kayatko a sinaan daydiay a tao. Isu met la nga awan anakmi. Saankay a nagpa-check up? Ay, saanen a kasapulan dayta. No adda, di salamat, ngem no awan, kasta talaga. Ay, wen gayam, agsublika inton bigat idiay Manila, saan? Wen, adu ti agur-uray a trabaho idiay. Ay, no kasta ngarud, masapul nga ag-enjoyta nga agkuyog. Ta dita ammo no kaano manen nga agkitata. Mare, nakitak met a nagturong ni Elvie iti balay da Roldan idi naminsan nga aldaw. Ha? No kasta, nagawiden ni Roldan ditoy lugartayo? Wen, Mare. Ditoyen nga agnaed? Saan. Nagbakasyon laeng. Nagpa-Manila iti agsapa. Di met nagayan-ayat dagidi a dua idi? Wen, Mare. Ngem idi dayta? Ngem apay nga agingga ita ket madlaw a close da latta? Naistoria met laeng ti kaarruba da Roldan a mayat ti kakatawaanda kabayatan ti panagsaritada. Ay, Ngem sabagay, awan met ketdi dakesna no agkinnumustada laeng. Ti dakesna ket no agsinnublianda manen. Ta ne, adda met ngarud asawa diay anakmon. Saan a mabalin a mapasamak dayta, Mare. Diak ipalubos nga agbasol ti anakko. Elvie, pudno aya nga agkitkitakayo ken ni Roldan? Adu ti makakitkita kadakayo. Saan met a kanayon, Nanang. Namitlo laeng met. Apay a masapul a mapanka iti ayanna? Sika metten ti mapmapan idiay balayda, anakko. Apay, ania la unay aya ti gaggagaraem idiay? Ay na, agsarsaritakami laeng. Agkinnumusta kasdiay. Yebkasna dagiti parikutna ken ti parikutko. Dagiti parikutmi a dua. Ammom, anakko, saan a nasayaat ti kasta nga ar-aramidem. No adda man rumbeng a pangibagaam iti parikutmo, dayta ket siak wenno ni Julius nga asawam, saan ket a diay ex mo. Agraman dayta a banag, ikkanyo pay iti malisia met. Wen a, ta amangan no daytanto ti pakadadaelan ti relasionyo iti asawam. Nangruna ket adda napalabasyo iti daydiay a Roldan. Awan dakes nga ar-aramidenmi, Nanang. Dakayo laeng ti agpampanunot iti madi. Ikkanyo iti dakes a kaipapanan ti ar-aramidek. Dikay kadi madanagan ta nagsubli ni Roldan idiay Manila? Nay, kitaem a, dika agar-aramid iti maikaniwas, anakko. Liklikam koma ti agbasol. Hello, Roldan. Hello, Elvie. Ania ngay ti planom? Kaano a sumurotka ditoy Manila? Adda kadi pagnaedak dita no bilang laeng? O di agnaedkan iti pagab-abangak. O sige! Kaano ngarud nga agbiaheka? Kailiwkan, Elvie. Inton bigat, sabtennakto a. O sige. Sabtenka idiay terminal ti bus. Awagannakto no addakan idiay. O sige ngarud, ta agimpakeakon. Oh, agyamanak. Nagkitata manen, Elvie. Adayo kadi ti boarding house mo ditoy? Medyo. Ngem adda motorko. Isu ti paglugananta. O sige ngarud. Ammok a mabisinkan. Isu a naglutoak iti paboritom a masida idiay boarding house ko. No kasta, kabisadom pay la ti paboritok a masida nga agingga ita? Siempre, a. Naimbagka pay, sweet ka la unay kaniak. Gapu ta ay-ayatenka nga agingga ita. No saanta siguro a nag-break idi, amangan no adda metten annakta. Wen ngarud a, ngem saan a bale. Nagsabat manen ti dalanta, Roldan. Madanaganak, Mare. Diak makontak ti anakko. Apay, napananna aya, Mare? Diak ngarud ammo, Mare. Di met nagpakada a rimmuar. Ken awan ti dadduma a kawesna idiay kabinetna. Na, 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 na. Napananna ngata ngay? Ay, ania ngayen ti ibagak ken Julius no agawid? Amangan met no simmuroten ken ni Roldan. Dayta met laeng ti atapko, Mare. Ngem sapay la koma ta saan. Diakon maawagan ti asawak, Nanang. Sadino ngayen ti napananna? Pasensiakan, Barok. Diak nabantayan diay anakko. Oh, nauma siguron kaniak ni Elvie, Nanang. Sabagay, nabayagen a nadlawko a timmamnay ti pannakilangenna kaniak. Gapu siguro iti kaawan anakmi, isu a limmamiis ti asawak kaniak. Isu nga awan maaramidak no dinakon ay-ayaten ni Elvie. Nasakit. Ngem diak mabalin nga ipilit ti bagik kenkuana. Sapay koma a ta agawid met laeng ni Elvie, Barok. Kitaem ti result ti pregnancy test mo, Elvie. Positive. Maysaakon nga ama. No kasta, talaga a masikogak? Wen. Ngem, apay a kasla saanka a naragsak? Kua, saan man. Naragsakak, Roldan. Ag-celebrate ta. Manganta iti ruar. Groceries para kadakayo, Nanang. Ay na, agyamanak la unay, Julius. Dua a tawenen ti napalabas sipud nagtalaw ni Elvie. Ngem malagipmo latta met ti agpasiar ditoy balay. Saanka a nagbaliw, Barok. Wen a, ta nasayaatkayo latta met kaniak, Nanang. ken dakayo ti pamiliak. Ammoyo met a diak pulos naam-ammo dagiti dadakkelko. Dika madanagan. Adda man wenno awan ti itedmo kaniak, ken uray adda parikut iti nagbaetanyo iti anakko, ibilangka latta kas anakko. Ta kamengkan ti pamiliami, Julius. Ay, Mare Teresita, nakitak met a naggapu ni Julius dita balayyo itay. Immay nangitulod iti groceries, Mare. Ay na, nagasatka. Naaddaanka iti manugang a nasingpet. Ta uray insukat ti anakmo, dakkel latta ti respetona kenka a katuganganna. Kinapudnona, maasianak iti manugangko, Mare. Ammok a tunggal mapan idiay balay, ket namnamaenna a madanonna ni Elvie idiay, ngem kanayon a mapaay. Ay, piman met ngarud a. Ket, kumusta metten ngay ni Elvie? Ti naudi a damagko ket nagpasngayen. Diak ammo ita, Mare. Nabayag metten a diak nakasarsarita ti anakko. Diak metten makontak ti sigud a numberna. Amangan no nagsukaten. Adda madmadlawko, Elvie. Ania dayta, Roldan? Kabayatan ti panaglabas ti aldaw, madlawko a saanko a karuprupa ti anakta. Awan a pulos immalaanna kaniak. Adu met laeng ti mangibagbaga iti dayta. Saankon sa met a putot ti anakta. Ni, dika koma met agsao iti kasta, Roldan. Pasensiakan, ngem sabali ngamin ti marikriknak. Nagul-ulimekak laeng. Siak ti masaksakitan iti kasta nga ibagbagam. Agpudnoka man kaniak. Siak kadi ti ama ti anakta? Unayka metten. Kasta pay laeng ti damagem met. Ammom met nga adda napasamak iti nagbaetanta idi nagbakasionka idiay lugartayo. Wen a, ngem saan kadi a nagawid met laeng ni Julius iti daydiay a bulan? Isu a pasensiakan. Ngem diak maliklikan ti agatap ken agduadua. Apay a masapul nga aramidem ti kasta, Roldan? Pasensiakan. Ngem daytoy laeng ti ammok a pamuspusan. Masapul nga adda maaramid a proseso tapno maduktalan no pudno a siak ti ama ti anakta wenno saan. Apay pay laeng? Kayatko nga agulimek ti panunotko. Mariribukanak ngamin. Saan a mailibak. Kaing-ingas la unay ni Julius ti anakta. Pangaasim koma, Roldan. Saanen a masapul nga aramidenta ti kasta. Dinak lapdan iti kayatko nga aramiden. Nakasaganaak nga agastos para iti dayta, tapno agulimek ti panunotko ken ammok ti ar-aramidek. Ket kasano no ni Julius ti maduktalan nga amana? Ania ti aramidem? No kasta man bilang ti resulta ti amin, nasaysayaat no agsinatan. Ania? Husto ti atapko. Saan a siak ti ama ti anakmo. Pangaasim, dinakami koma papanawen, Roldan. Saan kadi a nagsaritaantan ti maipapan iti dayta a banag? A no maduktalan a saan a siak ti ama ti ubing, agsinata? Insakripisiok ti amin para kenka, Roldan. Ammom dayta. Diak kayat a taripatuen ti ubing a saan met a nagtaud kaniak. Isu nga agimpakekan ta pumanawkayon. Dimo ipabaklay kaniak ti responsibilidad ni Julius iti anakna, ta saanko a putot dayta. Ay na, maragsakanak la unay ta nalagipyo ti nagpasiar, Elvie. Ay na, nag-cute toy apokok. Agsublikamin iti anakko ditoy lugartayo, Nanang. Ha? Nagsinakamin ken ni Roldan. Naduktalanna a saan nga isu ti ama ti anakko. Ha? Ania ti kayatmo a sawen, anakko? Diak ammo a masikogak idi simmurotak kenkuana. Isu a ni Julius ti ama ti anakko, Nanang. Ania? Ay na, sigurado a maragsakan ni Julius no maammoanna dayta. Pakawanendak koma, Nanang. No adda man rumbeng a pagkiddawam iti pammakawan, dayta ket ti asawam, anakko. Ay na, umay koma manen ni Julius. Ha? No kasta, Um-umay ditoy ni Julius, Nanang? Wen, anakko. Ket uray dina ibaga, ammok latta a tunggal umay ditoy balay, ket namnamaenna nga addaka a madanonna ditoy. Pagbabbabawiak ti panangpanawko kenkuana idi, Nanang. Saan pay a naladaw ti amin, anakko. Mabalinmo pay ti bumawi iti asawam. Sigurado a mapakawannaka daydiay. Nangruna ket adda anakyo. Kaano ngata nga umay pumasiar, Nanang? Binulan ket nga agawid ditoy balay. No dadduma, maturog pay iti siledyo. Uray nadagsen ti basolmo kenkuana, ket mariknak a mailiw latta ti asawam kenka, anakko. Kumustakan, Julius? Oh, agyamanak ta nagawidka met laengen, baket. Sapay la koma ta mapakawannak. Nabayagen a napakawanka. Kailiwka la unayen. Mano a tawen a dika nakita. Saanka pay a makontak. Ammok a nadagsen ti basolko kenka, Julius. Ngem nasayaatka latta kaniak, kadakami ken ni Nanang. Gapu ta isu ti maiparbeng. Nakariingen toy apokok. Ha? Isu kadi dayta ti anakyo ken ni Roldan? Saan, Julius. Sika ti ama toy anakta. Ha? Dinak man rabaken, Elvie. Kasano koma a mapasamak ti kasta? Inyawidko ti papeles a pammaneknek a saan a ni Roldan ti ama toy anakta. Isu a nagsinakami, ta dina maaklon a saanna a puto ti impasngayko. Ania? Diak ammo a masikogak idi pimmanawak. Ket sika ti ama toy anakta, Julius. Kas makitam met, kaing-ingasmo la unay. Diosko. Carbon copy-m ti anakyo, Julius. Agkaruprupakayo la unay. Oh, agpayso kadi daytoy a makitkita ken mangmangngegko, Nanang, Elvie? Wen, Julius. Ket agyamanak ta sidadaanka latta a mangawat kadakami. Ay-ayatenka. Sorry a talaga. Ay-ayatenka met, asawak. Oh, ubbak man ti anakta. Umayka, anakko, ha? Patpatgenkayo unay. Baket, mangabaruanantayo. Wen, ket ikarik a diakon aramiden ti inaramidko iti kallabes. Biag ti tao. Ania metten ti kastoy a panagbiag? Ha? Apay, ania met, lakay? Ania't pagpupudotam a simmangpet? Adda kadi kaapam? Awan. Kasano daytoyen? Apay aya? Naikkatak iti trabahok. Ania? Ay, daytan ti kanayonko nga ibaga kenka, Raymart. Pimmudnon ti pagdandanagak. Basolmo a, ta kanayon ti panaglanganmo. Sano sumrekka, naladawka. Ta kasano, kanayonka a ma-hangover. Aniaka metten? Imbes nga andingayennak tapno lumag-an ti riknak, ngem kastaka met. Raymart. Aniak a talaga iti biagmo? Asawa wenno kaarrubam laeng? Raymart, lakay. Gagangay iti maysa nga asawa a kas kaniak ti mangsermon kenka. Ta pudno met. Huston! Rummuarak met laeng. Papanam manen? Ay na, pare! Isyatam laeng dayta! Wen, pare. Daytoy laeng met ti ammok a solusion iti problema ket arak. Wen a, pare! Uray ania a klase ti problema, maymaysa ti solusionna. Arak only! Wen, pare. Isu nga agyamantayo iti nakadiskubre iti arak. Ta no awan ti arak, ay sus, awanen a ti ragragsak. Ken kangrunaan ti amin, pare. No adda arak, adda met solusion. Kurekka dita, pare. Wen, ala. Agsiatta ketdi. Masakit ti ulok, a. Kasano a di agsakit? Ket parbangonen idi simmangpetka. Ken kasta unay a bartekmo. Kasta aya? Intulodnaka diay kumparem. Apay, dimon malagip? Saan. Raymart, kaano aya a maikkatmo ti bisiom iti arak? Kaririingko. Pangaasim ta dinak sermonan. Nasakit ti ulok. Sermon nga adda la ukna nga ayat daytoy ar-aramidek. Panangisakitko kenka kas asawak, Raymart. Diak kayat nga adda dakes a mapasamak kenka. Isu a mabalin kadi, sardengamon ti panagin-inummo. Agpakpakaasiak, lakay. Nelly, dinak la kadi maawatanen? Ammom met a daytoy laeng ti ammok a solusion dagiti dumdumteng a parikutko iti biag. Raymart, saan nga arak ti solusion iti problema. Isu! Malag-anan ti riknak no nabartekak. Malipatak pay ti problemak. Wen, ngem temporary laeng dayta. Ta no napukawen ti espiritu ti arak iti bagim, agsubli iti normal ti panunotmo, ket malagipmo latta ti parikutmo. Isu ngarud a no mabalin ket diretsoak ti uminum iti arak, tapno diretso met a malipatak ti problemak. Kas iti kanayon nga ibaga da nanang ken tatang kenka, ni Apo Dios laeng ti solusion dagita a problema. Inaramidkon dayta idi madaddadael dagiti mulak. Nagkarkararagak. Ngem awan latta. Napiste latta dagiti mulak. Idi naikkatak iti trabaho, nagkarkararagak a sapay la koma ta maasianda met laeng kaniak. Ket alaendak met laeng. Ngem awan. Isu nga awan serbina dagita nga ibagbagam, Nelly. Pakawanennaka koma ti Dios iti kasta nga ibagbagam, Raymart. Ni Apo Dios ti kunkontraem iti kasta nga ibagbagam. Ibagbagak la ti pudno. Diak kayat ti aginsasanto. Ta siaaklonak met a saanak met a nasantoan. Oh. Agrubbuatka ta inta makimisa. Masadutak! Mapanka a siksika. Maturogak. Maturogkanto no malpas ti misa. Dinak man piliten ta amangan no makaturogak idiay simbaan, ne. Inkan, ta iturogko. Nasakit ti ulok. Ket napanan ni Raymart ngay? Napan nag-apply iti trabahona, Tatang. Ania manen a trabaho ti inaplayanna? Padasenna kano ti agpasada iti jeep. Ay, akin jeep ngay? Diay maysa a kumparena, Tatang. Mayat a. Sayang ti sigud a trabahona. Nagpintas ti kompania a nastrekanna, ngem, ay, sinayangna. Wen ngarud, a. Gapu met la iti aramidna, Tatang. Ay, unay la ket daydiay a taon. Saan met a sigud a manginum. Manipud idi naibarkada, isu metten ti nangrugianna nga agbarbartek. Wen ngarud, isu nga isu ti pinilik a nakiasawaan, ta awan met bisiona idi baro. Ngem ita, nakasursuron nga agbisio. Bay-am ta tumulongkami ken ni nanangyo a mangbagbaga kenkuana, Nelly. Agyamanak, Tatang, ta no kasdiay a bagbagaak, agpudot la a dagus. Kanayonna nga ibaga nga agyamanak kano ta arak laeng ti bisiona. Banag a pagsangsangitak a kanayon, ta no bagbagaak, balasubas ti sungbatna kaniak. Ay. Adun ti nagbaliwan ti asawak, Tatang. Ay, ala, a. Bay-am ta kasaritakto manen, balasangko. Adda kaasi ti Dios. Patiek a dina itulok a maigumon ni Raymart iti bisio. Dika la agbain, amante. Ibagbagada a sika ti mangisungsungsong ken ni Raymart nga agbartek. Aha, bibiangko koma. Apay, dimo ammo a sika ti sarsaritaen dagiti tattao? Ay, awan bibiangko. Saanak nga apektado. Ta saan met a pudno dayta. Oh. Ania a saan a pudno? Sika ti nangisungsong ken ni Raymart nga agbartek. Manipud kano idi nagkuykuyogkayo, nagbalin kanon a mammartek diay kumparem. Isu ti mangisungsungsong kaniak. Ania? Ket wen, isu ti mangisungsungsong kaniak. Palso dayta a damag. Unay metten. Ket no isu ti kanayon a mangaw-awis kaniak a mapan agsiat. Wen a ta nakasursuro ket ngaruden, insurom nga agbisio. Agtallaka met, matimabkan, ne. Narabitabko nga asawa. Sika la't naputak nga asawa kasta. Naglawat. Wen, ta mapaysuanka ngamin. Unayka metten. Agbabawiak a nangasawa kenka. Na, sika pay ti adda ganasna a mangibaga iti kasta kaniak. Nakarkaro pay kaniak, a? Agbabawiak a nakiasawa iti nabisio a kas kenka. Pumanawka no kasta ti kayatmo. Ha! Sika ti nangibaga iti kasta, a? Ha! Ti kunam, diak maaramid ti pumanaw? Wen, pumanawak ta naumaakon. Nabannogakon nga unget nga unget iti daytoy nga impierno. Mabiagko ti bagik nga uray awanka, ta adda met trabahok. Ah, saoka la a sao. Aramidemon tapno malpasen. Ay. Oh, apay manen? Kasangsangpetmo pay laeng ngem nagunegen ti sennaaymo. Ay, problema. Problema ti? Adda nakadinnong parko a taxi, baket, ket dakkel ti dadael ti lugan. Ania? Akinbasol ngay? Siak ngarud. Ket, adda kadi nadangran? Awan met ketdi. Isuna laeng ta makagastosak. Sapay awan kuartak. Ala, iremediota ti magastos, Raymart. Mano aya, lakay? Problema talaga ti kastoy. Apay nga agsasaruno ti problema a dumdumteng iti biagko? Apay a dinak panawan dagita a problema? Ala, dimon panunoten dayta. Ay na, kasano a diak panunoten ket makagastosak? Siak ti manggastos iti pannakatarimaan ti nadadael a lugan. Mairemedio ti kuarta, kunak met. Wen, mairemedio. Ngem ti damdamagek, apay a kanayon a dumteng ti parikut iti biagko? Apay ngata? Gapu ta adda kurang iti biagmo, lakay. Kurang manen nga? Ni Apo Dios. Dika pay ngamin makimisa. Ken dikan sa met agkarkararag. Rumuarak man. Kastam latta a kanayon. Tunggal dakamatek ti maipapan ken ni Apo Dios, yaw-awanmo ti saritaan. Basta rumuarak ta adda papanak. Papanam manen? Innak iliwliwag ti parikutko, a. Kasla bumtak ti ulok iti kapapanunot. Isu nga innak man iliwliwag daytoy a parikutko. Patpatiem met ti asawam. Arak ti kabilgan a solusion iti parikut, pare. Wen ngarud, a. Uray siak, diak patien ni baketko. Adu la amin nga ibagbagana. Naimbag pay ket nga agpayso ti arak, a. Ta makasulbar. Kas ita, naragsakak. Awan parikutko ita, ta madama ti shot-ta. Wen! Agraragsak daytoy, a. No kayatmo, ti agpatpatnagta ditoy. Ta inumta amin a sueldok. Amangan no agunget ni baketmo. Awanen, pare. Timmakkiasen diay tigre nga asawak. Nagsinaka amin, a. Isu, I'm free. Ania? Ne, apay nga? Maymayat ti awan asawana. Ta awan mangsirsermon. Ken mangap-apa kenka, pare. Isu, no siak ti sika, tuladennakon. Sinam met ni baketmo, tapno awanen ti sakit ti ulom. Ad-addaem ketdi ti agbartek, a, tapno matay iti konsumision, ket panawannakan. Diak maaramid dayta, pards. Uray kaskasano. Ay-ayatek ni baketko. Diak kabaelan ti maisina kenkuana. Anusak lattan ti kinalawatna no dadduma. Ket awan trabahom, Raymart? Awan pay ita, nanang. Madama pay ti repair ti lugan nga manmanehok. Sa inaldawka a mapan agbartek, imbes a sumapulka iti pag-sideline-am. Diak maipamaysa. Ta nasakit ti ulok nga agpampanunot, nanang. Malasak sa met a naipasngay. Ta apay ngay nga agsasaruno ti parikutko a dumdumteng? Kayatko ti makailiwliwag. Ket arak laeng ti ammok a makatulong kaniak, nanang. Ay, nakalokuan dayta a panagrasrason. Solusion aya dayta? Manayonan ketdi ti parikutmo a iti kasta nga ar-aramidem. Ta siempre, madadael ti salun-atmo. Kadagiti amin a problema a dumteng iti biagtayo, maysa laeng ti solusion dayta. Ni Apo Dios laeng. Agkararagka, anakko. Ken pagbabawyam dagiti madi nga aramidmo. Sakanto agdayaw kenkuana. Kitaem no pumanaw dagita a parikut. Ammom, anakko, paset ti panangsubok ti Dios kadatayo dayta a parikut. No kasano ti kinatibkermo a mangsaranget kadagita. Isu a dika agpaatiw iti problemam. Ken maysa, bassit la a parikut dayta ngem padpadakkelem met, anakko. Nanang. Agpanunotka koma. Ulitek a, dimo dadaelen ti salun-atmo gapu laeng iti arak. Pare, sumurotka? Ha? Sadino, Pare Amante? Idiay lugar da bayawko. Piestada ngamin. Inta met agrelax, a. Sige, pare. Kayatko dayta. Sigurado man ngaruden a ti shot idiay. Ay, gapuna. Isu nga agsaganaka ta mapanta no bigat. Siak ti makaammo. Isu, dimo pakadanagan ti kuarta, pare. Dika mapan. Apay aya a paritannak a mapan ket ilibredak met? Saanak met nga aggastos. Uray pay, basta dika mapan. Sigurado a daytanto man agbartek ti aramidenyo idiayen. Agsublikami met la a dagus, baket. Basta dika mapan. Makaammoka no dinak denggen. Pumanawak laengen no kastaka, Raymart. Ania? Kayatmo nga agsinata? Ala, saanen. Awan pay ganas met ti kastoy. Sika lattan ti matungtungpal. Uray agapakamin. Basta saan a sumurot kadagidiay padana nga er-er. Raymart, naammoam kadin ti damag? Damag nga? Ni Pare Amante, nadisgrasia ti taksi a manmanehoanna. Nabartek kano a nagmaneho. Adda idiay ospital ita. Ania? Ay, sige. Mapanak idiay ospital, baket. Ania gayam nga ospital ti ayanna? Agyamanak ta sinarungkarannak, pare. Naimbagka pay ta sinarungkarannak. Ngem ti asawak, talaga nga awanen. Dinak malagipen, pare. Pare, apay a kasta metten ti langam? Awanen. Pinuteddan dagiti dua sakak, pare. Pare. Awanen. Inutilakon, pare. Nasaysayaat la koma a natayak. Ngem iti kastoy a nagbanagak, diak maaklon ti kastoy a nagtungpalak, pare. Ala, dika mapukawan iti namnama, pare. Patibkerem ti pakinakemmo. Kabaelam dayta. Addakami laeng ditoy. Tumulongkami kenka, pare. Saandaka a baybay-an. Agingga't kabaelak. Neli, asawak. Oh, Raymart, lakay. Apay a kasta la unay ti panangarakopmo kaniak? Apayen? Agyamanak iti kanayon a panangbagbagam kaniak, baket. Ha? Hustoka. Awan ti itden ti nalabes a panaginum iti arak. Ken saan a solusion ti parikut dayta. Ha? Naayat unay ti Dios, ta awan ti dakes a napasamak kaniak. Nailisiak iti mabalin a pakaisagmakak, baket. Mapanunotmo itan, lakay. Dimon urayen nga adda dakes a mapasamak kenka, sakanto makapanunot. Ay, agyamanak. Nagbungan ti kanayon nga ikarkararagko iti Dios. Pakawanennak no kanayonka nga apaen gapu iti panagab-aburidok. Sorry, baket. Ti nasayaat, inta makimisa inton bigat. O sige, lakay. Biag ti tao. Uy, Marlene, asino ti kabidvideo call mo itay? Ni Kaloy, abi. Agar-arem kaniak. Ay. Dika basta mamati iti ibaga daydiay a lalaki, friend. Amangan no pagay-ayamannaka laeng. Apay aya a kasta ti panagsasaom ken ni Kaloy, abi? Apay, dimo ammo aya nga adda immuna nga asawa ken anakna? Wen, ammok dayta, abi. Saanda met kano a nagkasar. Ken basol kano diay babai no apay a nagsinada. Dimo ammo ti pudno kadagita nga ibagbagana. Basta agannadka, ta ne, kasla saan a mapagtalkan daydiay a Kaloy. Amangan no lukuennakanto laeng. Saan met siguro, abi. Dika madanagan. Ta dinto mapasamak dayta. Immawag itay ti sigud nga asawam, Kaloy. Apay kano nga awan ititedmo a sustento ti putotmo kenkuana? Awan kuartak, nanang. Nagsasaruno ti abakko. Ken ibagayo man iti daydiay a babai, ta saan nga umanawag kadakayo. No dina koma impanaw ti putotko, di siak koma ti mangsuporta. Ngem impanawna met ngamin. Isu nga suportaranna a. Sige, ta mapanakon. Amangan ur-urayennak dagiti babarkadak. Ket papanam manen ngay, Kaloy? Mapankami iti maysa a sugalan, nanang. Bareng makatsambaakon. Tatang, simmangpetka met gayamen. Wen, Marlene, anakko. Alaem daytoy uggot ti kamote, ta isu ti sidaentayo. Wen, Tatang, ken naibus gayamen ti bagastayo. Maudin daytoy insaangko. Kasta kadi, anakko. Alaem ngarud ti nabati a bayad ti maisko. Ta isu pay laeng ti pagpalengkem. Wen, Tatang. Ay, umaw-awag manen ni Kaloy. Hello? Hello, Marlene. Kumustakan? Mayat met. Sika ngay? Apay nga immawagka? Mailiwak ngamin iti bosesmo. Isu nga inawaganka, Marlene. Mabalin kadi nga agsarakta inton madamdama? Ah? Sadino kadi ti pagsarakanta, Kaloy? Agsarakta dita palengke, inton malpas ti biahek, Marlene. Ket wen a, aginnurayta idiay. Kumusta ti trabaho nga inaplayam, Marlene? Mayat, abi. Mangrugiakon nga agtrabaho inton bigat. Ala ket nasayaat ngarud a no kasta. Wen. Ket apay, dika pay agawid, Marlene? Kua, adda pay urayek. Isu nga umunaka lattan. Ah, kasta aya. O sige ngarud, umunaakon. Sadino ti papananta, Kaloy? Mapanta mangan iti restaurant, Marlene. Awan kuartak nga ibayadko iti kanak. Saanka madanagan, ta siak ti bahala kenka. Agyamanak ngarud a, Kaloy. Naimas gayam a talaga ti makan ditoy, Kaloy. Isu a nangina met ti bayadna. Wen, Marlene. Damom kadi ti mangan iti kastoy nga panganan? Wen, pasaray turo-turo la ngamin ti pangpangananmi ken ni Tatang. Ah, kasta kadi? Marlene, kasano ngay? Aklonennak kadin? Nabiitka pay met la a nagarum kaniak. Apay, dinak kadi kayat, Marlene? Pagduaduaannak kadi pay laeng? Saan met a kasta. Ngem kayatka pay a maam-ammo a naimbag. Isu met laeng ti turongna. Ammok a kayatnak. Isu a saanka a madanagan, ta ay-ayatenka la unay-unay. Ala ket no kasta, wen a ngarud. Sungbatakon ti panagayatmo. Oh, yes! Agyamanak, Marlene. Ket data ngaruden a. Wen, Kaloy. Kaloy, asino ti nakitak a babai a kaduam ita idiay palengke? Kabarbaro a nobiak, Nanang. Apay aya? Ay na, siguradoka a saan a kapadpada manen diay ex mo dayta? Saan. Naidumduma ti ugali daydiay a babai a nakitayo, Nanang. Nasingpet daydiay. Rumbeng laeng, ta diakon kayat ti sakit ti ulo, Kaloy. Wen, Nanang. Kumusta ngay ti pagtrabtrabahuam, Marlene, anakko? Nasayaat met, Tatang. Naanus ti bossmi, ken libre pay ti kanenmi. Ala ket, nagsayaat a no kasta. Wen, Tatang. Oh, apay a nakarubbuatkayo ket nasapa pay met? Masapaak, anakko, tapno saanak manen a maabutan ti tudo idiay talon. Kasta kadi, Tatang? Alaenyo ngarud daytoy nabati a mais, ta meriendaenyonto idiay garden, Tatang. Ay, wen man ngarud, anakko. Apay a kasla narabiianka unay a nagawid idi naminsan, Marlene? Wen, abi, ta awan ngaminen nagluganak. Naimbag a, ta adda ni Kaloy a nakiluganak. Marlene, agpudnoka man kaniak. Ni kadi Kaloy ti inuraymo idiay palengke itay malem? Kasla makadlawakon a. Wen, abi, pasensiakan a, ta saanko nga imbaga a dagus kenka. No kasta, dakayon iti daydiay a Kaloy? Wen, abi. Ala, umaw-awag manen ni Kaloy. Hello? Hello, Marlene. Apay nga nagbayagmo nga sungbatan ti awagko? Kua, medyo busy-ak ngamin ditoy trabaho, Kaloy. Sorry. Kasta kadi? Mabalin nga agsarakta manen inton madamdama? Ah? Ay, kua. Amangan no adu pay ngamin ti aramidek ditoy pagtrabtrabahuak. Mabalin kadi nga inton maminsanan? Ita ti kayatko, Marlene. Ania ti napatpateg kenka? Dayta trabahom wenno siak a nobiom? Ah? Kua, amangan ngamin no ikkatendak iti trabaho. Nobionak, Marlene. Isu nga nasken laeng a siak ti tungpalem. Kaloy, Mabalin kadi nga inton malpas la ngaruden ti trabaho, satanto agsarak? Sige ngarud, Marlene. Sukonenka dita kalpasan ti biahek. Sige, Kaloy. Sadino a lugar daytoy, Kaloy? Saanak a familiar iti daytoy a lugar, a. Basta sumurotka kaniak, Marlene. Apay, awan kadi ti panagtalekmo kaniak a nobiom? Adda met ketdi. Ala, bumabaka. Ha? Agurayka. Inuman kadi dayta? Wen, Marlene, birthday ngamin ti barkadak. Makiatendarta. Pasensiakan, Kaloy. Ngem pulos a saanak nga umun-uneg iti inuman. Umayka ketdin. Dika agdanag. Siak ti makaammo kenka, Marlene. Uy, Marlene, apay a kasla tumaytayab ti panunotmo? Ay, awan, Abi. Nabannogak la siguro. Ha? Ni, madlaw a madi ti riknam, a. Maul-ulawak. Ken kasla makabakbakuarak. Ania? Ay, ti nasayaat. Mapanta laengen idiay klinik. Kuyogenka, Marlene. Marlene, masikogka met gayam. Wen ngarud, Abi. Asino ngay ti ama ti sikogmo? Ni kadi Kaloy? Wen, Abi. Ay, sus. Apay ngay nga intulokmo? Diak pagarupen a kastoy ti pagpanagan. Kalpasan daydi a rabii a panagkuyogmi ken ni Kaloy. Ngem, ammo kadi ni Kaloy a masikogka? Diak pay imbagbaga, Abi. Ibagam a tapno maammoanna. Ay, awagam itan, ta ipakaammom ti kasasaadmo. Apay, ania ti ibagam, Marlene? Masikogak, Kaloy. Ket sika ti ama toy in-inawat. Ania? Siguradoka kadi nga siak? Ni, apay ngay a kasta ti sungbatmo? Ket sika laeng met ti nobiok a kasinsinnarakko. Ala, ala, ala. Wenen. Ket ania ngarud ti pagdanagam no masikogka? Takderam ti sikogko a, Kaloy. Duata a makisarita ken ni tatangko. Dayta lang gayam. Ala wen. Umayak inton bigat idiay balayyo. Urayendak idiay. Rabiin, ngem awan pay met ti nobiom, anakko. Kunak man no umay ita. Wen ngarud, Tatang, ngem urayentayo latta. Amangan no madama pay ti biahena. Adda la siguro nakataktakanna, Tatang. Woo! Tao po! Umayak man! Ha? Woo! Adda magpukpukkaw a lalaki, anakko. Ha? Ni Kaloy daydiay, Tatang. Apay ngay? Kasla nabartek met. Mabiit laeng, Tatang. Innak sabten dita ruar. Aniaka metten, Kaloy? Apay a nagbartekka nga immay ditoy balaymi? Kababain ken ni Tatang. Awan dayta bainbain kaniak, Marlene. Apay, adda dakes aya iti dayta? Ti napateg, immayak. Ta umayko kasarita ni tatangmo. Ala, mapanta ngaruden iti ayan ni Tatang. Naimbag a rabiiyo, Tata. Siak ni Kaloy. Siak ti akinputot iti sikog ni Marlene nga anakyo. Ania? No kasta, masikogka, Marlene? Wen, Tatang. Pakawanendakami koma. Ket no kasta, ania ngay ti planom nga aramiden, barok? Saankayo a madanagan, Tata. Ta takderak ti putotko iti anakyo. No kasta ngarud, nasaysayaat no agkasarkayon iti kabiitan a panawen. Umanamongka kadi iti kuna ni tatangko, Kaloy? Ket no kasta ti kunana, edi isu a ti matungpal. Isu ti masurot. Ala ngarud, Ibagam kadagiti dadakkelmo ta agkallaysakayon ken ni Marlene nga anakko iti kabiitan a panawen, barok. Wen, tata, wen, wen, wen. Areglado. Nanang, masikogen ti nobiak. Ket kuna ti amana a masapul nga agkasarkamin iti kabiitan a panawen. Dayta ket ti kunkunak kenka, Kaloy. Nagaramidka manen iti sakit ti ulokon. Ay, nanang, saankayo kadi nga agungen? Awan maaramidanyon a ta nalpasen ti amin. Sakit ti ulo a talaga ti ipapaaymo. Ket, kaano ngarud ti planoyo a panagkasar? Isu ngarud a mapantayo idiay balay ti nobiak, ta pagsasaritaantayo dayta no kaano ti kasar. Ania? Ket isaganaam ngarud dayta, a, ta sika met ti nagaramid iti dayta a parikutmo. Diak kabaelan, nanang. Masapulko latta met a ti tulongyo. Aha! Kundi karitka nga agkasar, awan met gayam usarem. Kumustakan ngay, Marlene? Dakkel metten ta sikogmo. Nasayaat latta met, abi. Wen a, ta mano metten a bulan. Umadanin ti kasaryo iti nobiom. Nakitam kadin ti ina ni Kaloy? Wen, friend. Istrikto ti inana, ngem awan maaramidak. Adda ditan. Ay, ket anusam a. Ania ti ammom, amangan no langana laeng ti istrikto ngem kinapudnona, nasingpet gayam. Sapay la koma a, friend. Apay, sadino ti ayan ti asawam, Marlene? Kanayon nga awan, ket kabulanam itan. Ay, diak ngarud ammo, Tatang. Saanko a makontak. Sapay agsaksakiten ti tianko. Aganakak sa metten. Ay na, makapadanagka met, anakko. Anay ko. Agsakit manen, Tatang. Ay, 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 sus. Agsasaruneg ti panagsakitna. Ala, ala, ngarud. Mapanta ngaruden idiay ospital, anakko. Tatang, awan kadi pay la ni Kaloy? Awan pay met, anakko. Nakapas nga ikan, ngem awan pay laeng met. Hello, Marlene. Kumustakan, friend? Ay, naimbag nga orasyo, Tata. Ay, kasta met, balasangko. Agyamanak, friend, ta nakapasiarka. Saanmo kadi a nakita ni Kaloy dita ruar? Nalabasak met ida idiay tersena nga agin-inum. Kaduana dagiti barkadana. Apay, dina pay ammo aya a naganakkan? Saan pay ngarud. Aw-awagak pay la idi naminsan a kalman. Ngem saanna a sungsungbatan ti cellphone-na. Saan ngamin a nagaw-awid. Ania? Dina kunaen a napatpateg dagiti barkadana ngem dakayo nga agina. Masdaawak met iti daydiay a tao. Paliwaweng sa met daydiay a nakiasawaam, anakko. Ania ti ar-aramidem ngay? Naganakkanon diay asawam, ngem addaka met lattan ditoy balay, Kaloy. Masadutak, nanang. Ken kabaelanna daydiay. Adda met ni tatangna a kaduana. Ay na, nagalas ket ti kasta a panagpampanunotmon, Kaloy. Saanka nga agbalbaliw? Mapanka ketdin, ta inka met kitaen diay putotmo. Inka patanggadan diay asawam. Inton rabiinton nga mapanak, nanang. Maturogak pay. Nasakit ti ulok. Apay nga itaka laeng, Kaloy? Oh, dika koma metten agunget a. Ta adu ngamin ti inaramidko. Isu a diak nakaawid. Saan a bale, adda met ni Tatang a kaduam ditoy. Ania? Ket no nakuna ni Abi nga inum ti ar-aramidem idi nakitanaka? Saan met a. Patpatiemto met amin a maidanon kenka. Ulbod daydiay a gayyemmo. Hello? Hello, Nanang. Adda kadi ni Kaloy dita? Nay, awan met, Marlene. Saan a nagaw-awid. Apay, awan dita aya? Awan ngarud, Nanang. Saan a nagaw-awid ket awan kanennin. Ken saanko pay a maawagan. Ay ket, diak ammo a no sadino ti ayanna ita. Ngem bay-am ta awagak no madamdama, balasangko. Ala man ngarud, Nanang. Agyamanak. Apay nga itaka laeng a sumangpet, Kaloy? Talaga kadi a kastam lattan iti agnanayon? Saanka man a sumano? Ket bunsa met ti malipak. Ania? Kabaelam nga aramiden ti kasta kaniak? Kabaelak no dika pay la sumardeng a sumano. Aglablabeskan, Kaloy! Nita! Kaloy! Kasta ti rumbeng kenka, bungangera nga asawa. Pumanawak man laengen, makapawanka met iti ganas! Ala, apay ta rupam, Marlene? Limmitem met. Kinabilnak ni Kaloy idi rabii, Abi. Nabartek ngamin. Ania? Ket ammo ni tatangmo ti kasta nga ar-aramiden ti asawam kenka? Saan, ta amangan no agkinnabilda. Ay na, apay ngamin a ni Kaloy ti kinayatmo? Binagaanka ngamin idi. Awanen maaramidak, Abi. Nalpasen ti amin. Nalabes man ti babaoek, ngem saanen a maisubli ti amin. Ay na, tapno ammom, kabkabilen met laeng ni Kaloy ti sigud nga asawana idi. Isu a pinanawanda ta kasdiay ti ugalina. Abi. Ket ania ti planom ita? Diak pay ammo no ania ti nasken nga aramidek ita. Marlene! Apay saanmo sungsungbatan ti awagko, ha? Apay nga agpukpukkawka, Kaloy? Ket rabiin, naturogen ni Marlene. Ayanna dagiti aginak, Tatang? Iruaryo. Nakaturogdan. Ania ti problema? Apay nga agpukpukkawka? Apay a saanmo sungbatan dagiti awagko kenka, ha? Adda kadin sabalim, ha? Ha? Dimo ammo ti lawlawatem, Kaloy. Saan a pudno ti bagbagam. Pumanawka ditoy, ket dikan agsubsubli pay. Ay, awa. Siguradoka kadi a kabaelam no awanak, Marlene? Kabaelanmi ti agbiag iti anakko nga uray awanka. Woo! Isu a dikan agpakpakita kadakami. Marlene, anakko, siguradoka kadin iti nagbalin a desisionmo nga isinamon ti asawam? Wen, Tatang, nasaysayaat nga agsinakamin. Ta kanayonnak met la a dangran. Amangan ketdi no pati ti anakko ket dangrannan. Ala, dika madanagan. Ta agingga't kabaelak, tumulongak para iti kasapulan ti apokok. Agyamanak, Tatang. Ne, adda awagmo, anakko. Ha? Ni Nanang met. Hello, Nanang. Hello, Marlene. Ay, naamayka ditoy morgue. Natayen ti anakko. Ania? Apay, ania't napasamak kenkuana, Nanang? Naatake. Ania? Marlene, dua a tawenen a nabaloka. Awan kadin planom a makirelasion manen? Ay, narigat ti agsao iti patapos a kunada, friend. Diak koma kayaten. Ngem adda met ngamin agar-arem kaniak. Ket kasla magustuak ti ugalina. Padak met la a balo. Ania? Ne, kitaem a friend. Kilatisem a naimbag ti ugalina. Tapno saanka manen a mailaw-an, narigaten. Wen, friend. Kaeskuelaak iti high school. Isu a kabisadok ti ugalina. Nasingpet. Siguden a nagar-arem kaniak daydiay. Ay, kasta aya. Ket adda kenka a, friend. Ubingka pay met. Ken karbengam ti paayat ken agayat manen. Marlene, agkasarta koman. Sika a, no kayatnakon nga ikallaysa, Robert. Napaneknekakon ti kinapudnom kaniak. Isu a sige, umanugotakon no kasta ti kayatmo. O sige, pagsasaritaantayo ngaruden ti panagkasarta, Marlene. Barok, nakadasarakon. Wen, Tatang. Umayen mangan dagiti trabahador. Ay na, dandani malpasen ti nagdakkel a balayyo ken ni Marlene. Agyamanak, Barok, ha? Nakasingsingpetka unay iti anakko ken iti apokok. Patpatgek ngamin ida nga agpadpada, Tatang. Ay na, maragsakanak para iti anakko. Ngamin, mapadasanna met laeng ti agragsak ken maipateg iti husto. Kinapudnona, barok, kanayonko nga ikarkararag dayta iti Dios. A sapay koma ta masarakan ni Marlene ti mangipateg kenkuana. Isu nga agyamanak ta dimtengka iti biag dagiti agina, barok. Talaga siguro met a dakami ti naikari para iti tunggal maysa, Tatang.